Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nabil Fadal Subekti dari kelas 7 Abu Bakar Siddiq akan menceritakan tentang 3 ekor burung walet. Pada suatu hari, ada 3 ekor burung walet sedang sibuk membuat sarang. Mereka sudah setengah hari bekerja, kemudian mereka berhenti sejenak untuk berbincang. Kalau bukan karena kehidupan, aku tidak akan mau seperti ini. Betul-betul melelahkan. Walet kedua pun mengeluh. Ya, kita setiap hari harus membuat sarang. Sangat membosankan. Aku bisa menjadi gila. Walet ketiga tertawa. Walet lainnya pun kebingungan. Lalu, hei, mengapa kamu tertawa? Apa kamu menertawakan kami? Oh tidak, kalian salah paham. Jangan salah sangka, aku tidak mengerti dengan pikiran kalian. Aku terus mendorong diriku. Aku sedang menyelesaikan tugas yang sangat besar dan harus giat. Setelah selesai, anakku kelak menikmati rumah yang sudah kubikin, yang hangat dan nyaman. Berhenti sejenak, ia melanjutkan. Saat waktunya tiba, bagaimanapun kencangnya badai di luar, anakku aman. Mereka kemudian dapat bertumbuh tanpa halangan. Aku pun jadi sangat gembira. Kalian bilang kita setiap hari melakukan pekerjaan yang tidak ada artinya. Lalu, mengapa kalian mengeluh? Setelah walet pertama dan kedua mendengar, mereka merasa malu. Mereka hanya bisa mengeluh, tidak menyadari bagaimana menghargai hidup dan kehidupan, dan melupakan tujuan mereka bersarang. Adik kamu benar, untuk anak kita, untuk rumah kita, untuk apa yang diberikan oleh kehidupan untuk kita. Kita harus selalu rajin mulai saat itu. Ketiga walet tersebut dengan giat membangun sarang mereka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.